Ibaon mo na sana sa dimo. No, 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 no. Ang kataksilan niya. Ulong, kabara man sin tingog, kay nasundon, pagkinanta. Adto na dulhog, kadyo didto tinapay, yan sabon. O, sige, tatay, sige, sige, maparigo la ak, ha? A few moments later. Ta, nalimot ak san tugon ni tatay. Nano adto? Ah, oo, maaram na ak. Tinapay nga mala an sabon. Maupay. May kami din tinapay nga mala an sabon. Para kapsiton. Gago! Oy, pa. May sabon na mala an tinapay. What? What? Maupay. May kabsabon na mala an tinapay. Gago! Sabon. O, Ulong, maupay kay adi ka na, nakauli ka na. Napalit mo ak tugon sa im. Tatay, adi. Diri ni mao ak tugon sa im. Kuan man gud ni bata ka, kapilyo mo. Dudulog ka pa. Kani ba baro tugunon? Daw ka, di ni mao. An ak tugon sa im, balyo. Ay, sorry, tatay. Tinapay, di kan sabon. Aba, daw ka, ano may balyo mo, daw? Otro, ha? Dudulog agap. Ano ini? Andaw, tadihan ta daw. Marasa man eh. Di kasi palit. It sabon ko, tatay. Sa Lazada.